Merheba embazên, şima senîn? Welat ma dar û ber, ber loqtîyer, mazîyer, koyerçî, sîyezî, eke ini wextê gozî, wext guazono, sirgulîyer, sobna zaf yemişî, yanî meyve. Yemişê yabanî estê, yemişê xoza yabanî estê. Ma rîyer Çolîgij ma zonê, tîya ma hey vera Çolîg şê. Tîya ma wet, Înê Yad esto, Înê Yad. Yad Ebason, şima zon. Yad Ebason, welat ma de zaf meşhur o. Homay rehmê pê bikir. Tor xanimê xwu têlîya zaf koyna mend meseleyê şêxon id. Tîya meslek Yado Têlî yo. Însono ma zaf ceyonî de, Zazayon ma namê Yad sêr koyona, sêr qilona û înan ser nuşto. Dew cuyeyîşê tim behs kenê. Homa rehmê xwu pê bikir. Yad, Yadîn, Yad Ebasan. O îtya ina wekid Înê Yadîn esto tîya de. Embazê ki nizonê se, o tîya yo camî zî esta, camîya qijkek. Tîya abo ini tesîs, tîya verci sadece têna îne bi, Înê Yad, ma ci ra van. Eke ser tesîs na ro milet tabta ticaret iz kena. Poy Yad Ebason ra milet ya yo nan iz wina yanî. Allah rehmê pê bikir. Embazê şên. Okey. Çolîg. Okey, zaf weş a. Okey, weş a. Okey, weş a. Aynen. Kebab vecên, kemek kebabê meşhur a. Aynen, aynen. Ti zon ma rind zon deza. Zaza. Aynen, aynen. Ti qij tu zon ma zon? E, hey. Qij tu, çond qij tu estê? Çar heb qij mi. Çond kênê, çond lajî? Yo kêna, hîrê laj. Homay tu r verdo. Ey xebitîyen yo ma wonenê? Hîrê heb kêna, di heb laj wonên. Û yoz nîwendika ho xebitîyen. Yoz nîwenda xebitîyen. Ker pompa, pompacî. Beton lîse. Ti zî xebitîyenê ke hema? Hema teqawut nêbî. Aynen. Embazên abone ma amê Çolîg. Çolîg şima ra asena, yo bine tabii ki, hani belki rind asena ama tîya Çolîg. Ey koyon ra şima vatê koyê çine bira? Ey koyon ra dûr asê. Koy. O koy Gaz o. Koy Gaz o. Tavz. Tavz. Koy Tavz o. Aynen. Ene pera şima dest çepir vatê se? Yo kerdir a, o qarşî ma do. Vera vêr ma. Tirkî von qarşî ma, von wi vêr ma, vera vêr ma. O qarşî dina orman êsen, o wetîn. He. O Keltepe. Orman ma von birr a. He. Birr. Qarşî ma von wi ver, o per. He. Wi ver. En kuy nome, en kuy en nizana. Namê ê kuy nizana ya. He. Kuy Şerefdîn şima ra asên? Kuy Şerefdîn o pê Keltepe. Tîya ra nasen, nê? Tîya ra nasen. Belkî ma tîya ra nê qeyme ra vêc koyne nê Siloncîye ra pê Çolîg dahana bine nizdî. Çolîg bine nizdî embazên. Aynen. Îstîsna erd Zazon id bir mazîyer est. He, bir mazîyer, bir mazîyer, azgîler, loqbîyer, ey, ma ey kidî ona pêlîn sê hewn ya. He. Sê pêl sual, sê ma ey ra von çî loqbîyer. Yanî bînî tî pêlî sê pêl gueşon, sîyon ona çî gueşî. He. Ma ey ra vatên mazîyer, dar mazîyer. Nîyoz azgîlîyer. Mazîyer, azgîlîyer. Vêmîyer, wişkdar. Vêmîyer, wişkdar. Înana est. Aynen, aynen. Valyer zaten herkes. Valyer zaten, guazyer, saf est. Yer qabax. Qabax est. Dar sipî yanî. Eywa, kot Kuru Dere. Embazên, şima zî xeyr amê Çolîg. Tabî inî yo pêr Çolîg o. Çolîg onan dês ray ser ke nasen, ew per ser kuen. Inî per şima vatên se bira? Inî per dês çep ser? Inî per, ina mehla. Ina mehla Kuru Dere. Ina Kuru Dere, nîye? E, îte Kuru Dere o. Ma ra ver îte unîversîte wa. Unîversîte Çolîg o tiya. Ma Unîversîte Çolîg asen zaten, awonik ça. Ez unîversîte zaf ame şiya. In yapı ina alan unîversîte. Zaf zor. Zaten ma yo peres qij Çolîgê yanî, hît kalik mi ma Çolîgij. Ma somna Sarcon zaf Çolîgij est, Sarcon. Embazê tiya unîversîte Çolîg o, şima ra asen nizona. Belkî koyx ine qoyl çîra. Abo serî asen aslında. Unîversîte Çolîg. Tiya de Zazakî zon ma eğitim esto heton doktora. Heton doktora tezîs esto yanî. Ti pê zon? Qey qij no ça tiya zon ma bimus? He? Ti qijon bişo mekteb zon ma bimus. Ela qij wele mektebê zon ma zî musên zaten. Aynen, aynen. Mekteb, ilkokul mesela, ilk, orta, lise. İlkokul ma vo mektebo verîn. Orta ma vo mektebo wertîn. Yanî ti de dil alışkanlığı. Zon o qede musyo ser, ha. Zon ma o qede muso, aynen. Aynen, aynen. Tamam, embazên, hend derg mekir, xatirê şima Çolîg ra zaf selam û zaf kelam. Vizêr ine ça hema ma Dêrsim de, êr ma yê Çolîg de. Sêr siwe ez şiya hem belediye Sarcon id, semê destûr, îzin, kampanya, hem iz êdî belediye, qeymeqam, Karakoçan Depî de destûr îzin guret, ni hefte 25, 26ê yê Depe, yanî Karakoçan de îmza standî ma est, 28ê yê pazar, roj pazar zî stand îmzê ma semê televîzyon û zon ma bib zon eğitim, Sarcon id est. Eger sobna yo gure mevêjir se partî, gurê partî yo muhîm mevêjir. Heftê ma ya ver ez yen Çolîg, xêr ser ma narê Çolîg id îmza kên înşallah. Inkê ra xeberê dezê zî pê esta. Xatir bi şima, bimonê weşî de.